Bisa juga, ya. Bisa juga. Sip deh. Mah, ini lu panggil deh abang lu. Oh, Ica. Nah, kok nyubit sih? Mat, lu lagi ngapain lu? Lagi nyangkoknya. Udah deh, nyangkoknya besok aja. Mendingan lu sekarang ikut kerjakan sama teman-temannya Halime. Hitung-hitung. Bang, astagfirullah. Gua kaget loh. Abang bengong aja. Kambing bengong mati, Bang. Ah, gua tahu aja urusan lo orang lo. Mau ngapain ngikutin gua lagi? Ayo. Ya, kan abang sesendirian. Ah. Apaan lagi sih, Bang, yang dipikirin? Apa-apa udah punya. Kembang abang punya. Kambing abang punya. Tapi ayah tahu yang abang belum punya cewek. Ih, ngomong cewek lagi lo. Lo sendiri belum punya cewek. Nah, saya lagi usaha. Pantasnya kan bos dulu yang punya cewek. Wah, baru anak buah. Jangan ngomong cewek lagi, gua capek. Perlu, Bang. Kambing aja punya bini. Lu mau samain gua sama kambing ya? Abang kesinggung aja sih. Tapi, Bang, si Beken dia kalau nggak kawin teriak-teriakan. Jadi gua lu suruh teriak ya? Be. Loh, ini kok ora karu-karuan toh? Telo kok disetek karo mawar. Iki luwih edan meneh ini. Cemara kok dibungkus permen karet sama palem. Wah, wah, wah. Bang, Bang Mamat. Apa sih lo? Kayak orang kebakaran jenggot aja. Iki loh, Bang. Iki loh. Nggak karu-karuan ini loh. Wah, iya nih. Kerjaan siapa nih, Bang? Kerjaan abang. Ngomong seenaknya aja lo. Emang gua kurang kerjaan. Wah, ini sih nggak salah lagi. Kerjaan si Sidik nih. Berdua. Na. Lalunya mana? Oh ya salah ya, selalu ya maksudnya. Yang penting senang. Tambahin gula aja. Aduh. Kenapa lah? Aduh, kenapa? Aduh, tangannya kepotong. Aduh, bukan. Terus apa ya dong kepotong? Ketimun. Ngaget-ngagetin aja. Agak getep. Nakutin gua aja lo. Ya dikit dong, biar rame. Sekarang giliran gue nyobain dulu. Emang enggak aja deh. Enak nggak, Meh? Gimana? Kurang apa? Apa sih, Neng? Nggak ada pedes-pedesnya, ah. Tambahin cabenya. Ah, jangan dong. Aduh, kenapa sih satu aja? Perut gue lagi nggak oke nih, nggak. Perut lu tuh kapan oke-nya sih, Nek? Iya dia nih. Makan asinan pulas, makan bakso sakit. Nggak oke, nggak asik, nggak asik. Lu tau nggak? Jangan kan asinan ya, kemasukan air dingin aja nih, perut dia udah jadi gini nih. Kacau tau nggak? Dimanjain sih lo. Iya dong, perut cuma satu. Kalau nggak dimanjain, sian kan. Emangnya lo, apa aja masuk? Udah kayak gudang tau. Sembarangan lo, dasar. Dasar. Ya udah nggak apa-apa lah. Enak. Ada lagi nggak yang mau dikupas? Tadi yang ngupas jambu sama nanas saya loh. Tapi yang nyuci moncos. Saya mau nyuci sama dia nggak boleh. Kalau gitu Mas bisa ngupas mangga juga dong. Bisa, Jeng. Jelas bisa. Saya kupasin sini. Ya, tapi ngupasnya jangan di sini lu, no, di belakang sono. Di sini aja ya nggak apa-apa, Tocos. Mosok ngupas aja mesti di belakang. Ah, udah deh. Ngupasnya di belakang aja. Di sini sempit. Ribet bener. Ah. Nih ya, Bang Moncos sekalian kupasin bengkoangnya ya. Ya. Aduh, udah di sana cepetan ah. Nih. Awas. Udah cepetan sono ah. Ayo. Mana kedondongnya? Pikiran lu antik-antik amat sih, Mah. Emang kebiasaan tuh pada kayak gitu tuh. Mah, aduh. Apa? Abang lu mana? Dari tadi nggak kelihatan. Nanyain abang gue. Naksir. Enak aja, bukan gue. Tuh, si Titin. Dari tadi nanyain mulu. Idih, kok jadi gue sih? Udah, ngaku deh, ngaku. Ah, Oh, apaan Ica? kan, malu-malu kucing kan. Bukan malu-malu kucing, tapi malu-maluin. Jahat ya dia ya. Udah. Titin mana mau sama abang gue. Lagian jangan deh. Abang gue kan udah kayak pulau. Hah? Pulau? Maksud lu pulau apaan? Pulau Bangka. Alias tua Bangka. Tell me ya dia ya. Nggak nyambung. Kebetulan lagi. Bagusnya rada tua. Jadi bisa ngemong kita. Coba yang muda-muda. Yang ada berantem mulu. Ya nggak, ya nggak? Hah? Bisa juga. Sip deh. Mah, ini lu panggil deh abang lu. Oh, Ica. Kemana si Mamat? Banyak anak perawan malah ngumpet. Tahu tuh anak. Asal banyak anak perawan aja, bawaannya takut melulu. Kemana dia? Oh, ada no, lagi nyangkok tanaman. Panggil deh. Iya. Mendingan dia kumpul sama teman-teman si Halime. Ya, daripada nyangkok tanaman. Siapa tahu ada jodohnya. Ayo panggil ya. Iya. Sidik. Singkong sama mawar. Kalau bukan jodohnya, biar dicangkok sama apa juga, nggak bakal jadi satu. Mat, lu lagi ngapain lu? Lagi nyangkoknya. Udah deh nyangkoknya besok aja. Mendingan lu sekarang ikut rujakan sama teman-temannya Halime. Foto-foto. Ah, tanggungnya lagi nyangkok pohonan. Ya Allah, Mat, lu mah. Kapan sih mau nyenengin hati orang tua? Romannya enak deh. Iya, Jos. Aku juga udah nggak tahan kok. Awas, pedesan. Pedes banget. Perut lu mulus lagi. Lidahnya pada lidah seng kali ya. Sakit sih dia. Eh, pada ngerujak ya. Iya, biasanya anak muda. Iseng-isengnya. Lu pada ngapain lu di sini? Ngebantuin. Nah, Saya juga ikut ini, Bu, moncos. Udah banyak timunnya. Eh, Meh. Abang lu ajakin kemari kenapa? Emang abang di mana sih, Nyak? No, lagi nongkrong di pojokan. Iya, boleh. Aduh. Jatuh. Bentar ya. Lu mau kemana, Mah? Mau ke depan ke abang gue bentar. Gue ikut. Eh, juga ikut dong. Iya, Nyak. Kok gue ditinggal sih? Udah, lu sini aja deh. Jangan sampai dilalerin. Yuk. Jangan lama-lama ya. Kebiasaan abang gue hobi bener. Musim bunga. Abang, duh di sini melulu, ikut rujakan aja yuk. Ini abang lu? Udah bang, ayo ikutan deh. Oh, bang, biar tambah rame, ayo. Jangan, abang lagi nanem pohonan nih. Ah, jangan semalu-malu gimana abang? Biasanya nggak gitu. Dah, rasain lu. Udah bang, daripada di sini mendingan pisau taruh deh. Kita kerujakan yuk rame-rame. Iya, ntar abang cuci tangan dulu deh. Udah yang nyuciin biar Ici aja deh. Oh nggak usah, abang juga bisa nyuci sendiri. Boneka juga bisa kok nyuciin tangan Bang Mamat ya. Nggak usah deh, biarin abang cuci sendiri. Sana deh duluan, jalan-jalan ya. Tapi bener ya bang ya, jangan lama-lama ya. Iya. Bang, tungguin loh. Tunggu loh Bang. Iya. Gara-gara Halimah nih bikin gua malu aja dah.